Yo nunca creí en el amor. No el de verdad. Ese que te arranca el alma como un cuchillo oxidado en las entrañas. Pensaba que era para los débiles. Para los que no sabían morderse la lengua en una sociedad que te escupe si no encajas en el molde. Hasta que Carlos me besó en aquel aula vacía de Huesca. Con el olor a tiza y sudor adolescente colgando en el aire. Y supe que mi secreto ya no era mío, era una bomba que iba a destrozarlo todo. Ese beso no fue romántico. No como en las películas que veíamos a escondidas en el videoclub de la Plaza Mayor. Fue un acto de rabia pura. Un desafío a los dioses invisibles que nos vigilaban desde las cruces de las iglesias y las miradas de los vecinos. Eres mío. Joder. Aunque te mate. Me susurró después. Con los labios hinchados y los ojos ardiendo como brasas en la niebla de noviembre. Y en ese instante. Odié lo mucho que lo deseaba. Porque sabía que Huesca. Esta ciudad de piedra fría y tradiciones que ahogan. No perdona a los que aman como nosotros. Pensé que podría controlarlo. Enterrarlo bajo capas de silencio y sonrisas falsas. Pero el primer corte llegó esa misma noche. Cuando mi padre me miró a los ojos durante la cena y dijo, hijo. Un hombre de verdad no esconde lo que lleva dentro. No sabía nada aún. Pero sus palabras ya me estaban desangrando. Mi nombre es José Luis. Y crecí en las afueras de Huesca. En un barrio donde las casas se pegan unas a otras como si tuvieran miedo de la soledad de los Pirineos que nos rodean. Huesca es un lugar de contrastes brutales, veranos que te queman la piel como un hierro al rojo. Inviernos que te congelan el alma hasta que duele respirar. Mi familia era como la ciudad, sólida por fuera. Pero con grietas que nadie menciona. Mi padre. Un mecánico de 50 y tantos. Con manos callosas que olían a aceite y cerveza. Siempre hablaba del ser hombre. De no fallar a la tradición. Mi madre. Con su delantal eterno y sus rosarios nocturnos. Era el pegamento que mantenía todo unido. Pero sus ojos decían que ella también cargaba pesos invisibles. Yo era el hijo mayor. El que se suponía que continuaría el legado, casarme con una chica del pueblo. Tener hijos que jugaran al fútbol en el campo del barrio. Y morir en la misma casa donde nací. Pero desde los 13. Algo en mí no encajaba. No era solo la curiosidad por los cuerpos de los chicos en el vestuario del instituto, era un vacío en el pecho. Como si me hubieran arrancado una parte y la hubieran tirado al río Isuela. Me masturbaba pensando en rostros masculinos. En el roce de una mano áspera. Y luego me odiaba frente al espejo del baño. Golpeándome hasta que los moretones me recordaban que era real. Que dolía. El instituto era un infierno disfrazado de rutina. En el colegio San Pedro. Un edificio decimonónico con pasillos que olían a humedad y a sueños rotos. Me sentaba al fondo. Invisible. Hasta que llegó Carlos. Él se transfirió en tercero de ESO. Con 15 años y una mochila raída que parecía haber visto más guerras que libros. Alto. Delgado como un junco. Con el pelo negro revuelto y ojos verdes que te atravesaban como cuchillos. El profesor lo puso a mi lado. En el pupitre de madera astillada que crujía con cada movimiento. Al principio. Lo odié. Carlos era ruidoso. Insolente, tamborileaba los dedos en la mesa durante las clases de mates. Dibujaba garabatos obscenos en los márgenes de sus cuadernos y me pasaba notas con chistes sucios sobre el cura del pueblo. Mira al profe. Parece que se ha tragado un palo. Escribía. Y yo fingía ignorarlo. Pero su risa baja. Esa vibración que me llegaba al estómago. Me ponía nervioso.
Era como si su presencia llenara el aire de electricidad estática. Y yo era el imán que no podía apartarse. Nuestra amistad empezó por obligación. El profesor nos emparejó para un trabajo de historia sobre la guerra civil. Y pasamos tardes enteras en la biblioteca municipal, rodeados de tomos polvorientos que olían a pasado muerto. Carlos hablaba sin filtro, de su familia rota en Zaragoza, de cómo su padre lo había echado de casa por robar un paquete de cigarrillos, de cómo Huesca le parecía un agujero negro donde la gente se pudría en vida. Yo escuchaba, asintiendo, mientras mi mente divagaba hacia el calor de su rodilla rozando la mía bajo la mesa. Tú eres callado. José Luis. ¿Qué coño escondes? Me preguntó una vez, con esa media sonrisa que me hacía sudar. Le dije que nada. Que era solo un chico normal. Mentira. La verdad era que cada vez que lo veía, sentía un tirón en las tripas. Un deseo que me avergonzaba tanto que me daban ganas de vomitar. En casa, las cosas empeoraban. Mi padre notaba mi distracción. ¿Estás flojo? Hijo. ¿Qué te pasa? ¿Alguna puta te ha calentado la cabeza? Yo negaba, bajando la vista al plato de lentejas, mientras mi madre intervenía con un déjalo. Manuel. ¿Es joven? Pero sus ojos me escrutaban, como si supiera que algo en mí estaba torcido. La iglesia era peor, los domingos. El sermón del padre Ramírez sobre el pecado de la carne me dejaba temblando, con el corazón latiendo como un tambor de guerra. Dios no perdona a los que yerran en su diseño, decía. Y yo juraba que hablaba de mí, aunque nadie lo supiera aún. Carlos se coló en mi rutina como una grieta en la represa. Empezamos a vernos fuera del insti, partidos de fútbol en el parque, donde él corría como un demonio y yo fingía entusiasmo, tardes robadas en el café de la calle Coso, compartiendo un bocadillo y hablando de todo menos de lo que realmente importaba. Él era mi opuesto, libre, crudo, con una rabia que lo hacía brillar. Yo era el prisionero, encadenado por miedos que no podía nombrar. Una noche, después de una discusión con su casero, un viejo que lo amenazaba con echarlo por impagos, me invitó a su piso diminuto en el barrio de San José. Era un cuchitril, colchón en el suelo, pósters de rockeros muertos en las paredes, y un olor a tabaco rancio que se pegaba a la piel. Allí, por primera vez, nos besamos. No fue planeado. Estábamos sentados en el suelo, bebiendo cerveza barata de una lata compartida. Y él me miró de esa forma que me desarmaba. Eres guapo cuando no te escondes. José Luis, murmuró. Y su mano se posó en mi nuca. El beso fue torpe, desesperado, dientes chocando, lenguas explorando como si fuéramos ladrones en la noche. Sentí su cuerpo contra el mío, duro y cálido. Y por un segundo, el mundo se detuvo. Luego, el pánico me golpeó como un mazazo. Me aparté, jadeando, esto no. No podemos. El río. Pero había dolor en sus ojos. Cobarde, dijo. No con maldad, sino con una ternura que me rompió. Esa noche, salí corriendo a la calle, con el sabor de él en los labios y el terror royéndome las entrañas. Desde entonces, todo cambió. Nuestros encuentros se volvieron robados, besos en el baño del insti,
Caricias bajo las mantas en el cine vacío. Promesas susurradas en la oscuridad del río. Carlos era fuego, y yo. La yesca que ardía sin control. Pero el secreto pesaba como una losa. En Huesca, el chisme viaja más rápido que el viento del cierzo. Los vecinos cuchicheaban sobre el chico nuevo problemático. Y mi familia notaba mis ausencias. «Estás raro, José», dijo mi madre una mañana, mientras planchaba mi camisa escolar. Como si llevaras un peso que no puedes soltar. Quise contárselo todo. Vomitar la verdad. Pero las palabras se atascaron en mi garganta como espinas. La Vica CHA me empezó a filtrarse. Carlos y yo nos veíamos menos, él trabajaba turnos en una gasolinera para pagar el alquiler. Y yo mentía en casa para cubrir las huellas. Cada roce robado era un riesgo, una mirada demasiado larga en el pasillo. Una risa compartida que sonaba falsa. Me sentía como un criminal. Culpándome por arrastrarlo a mi miseria. Él lo notaba, no me arrepiento de nada. Pero tú. Tú te estás matando por dentro. Tenía razón. Las noches en vela. Mirando el techo agrietado de mi habitación. Me imaginaba el escándalo, mi padre rompiendo platos. Mi madre llorando ante el altar. El pueblo señalándonos como a leprosos. ¿Y Carlos? ¿Qué sería de él? Un forastero sin raíces. Devorado por la jauría. Un día. En el recreo. Oí el rumor. Dos chicas de clase cuchicheaban, he visto a Carlos con José Luis anoche. En el parque. Se abrazaban raro. ¿No? Mi estómago se revolvió. Negué todo cuando me confrontaron. Riendo como un idiota. Pero el veneno ya estaba inyectado. Esa tarde. Carlos me esperó en el puente viejo sobre el Isuela. Tenemos que parar. Le dije. Con la voz quebrada. Él me miró. Furioso, no por ellos. José. Por ti. Porque te estás ahogando y me arrastras. Sus palabras me cortaron más profundo que cualquier navaja. Lo dejé allí. Solo. Con el río murmurando secretos que no quería oír. Los días siguientes fueron un limbo gris. Huesca se cerraba sobre mí como una trampa de acero. Las calles empedradas de la Plaza López Ayue parecían burlarse con su normalidad. Las familias paseando como si el mundo no se hubiera torcido. En casa. Mi padre intensificó las presiones, he hablado con el tío Ramón. Tiene una chica para ti en el pueblo vecino. Buen partido. José. No seas tonto. Asentía. Mecánico. Mientras mi mente gritaba. Mi madre. Intuitiva como siempre. Me preparaba platos extras. Como si la comida pudiera llenar el vacío. Come. Hijo. Pareces un fantasma. Decía. Y yo tragaba. Sintiendo cada bocado como arena. En el Insti. Carlos y yo nos evitábamos como plagas. Él se sentaba al frente ahora. Con una chica nueva llamada Marta que reía a sus chistes demasiado alto. Yo lo observaba desde atrás. Con el pupitre vacío a mi lado como una herida abierta. Cada vez que sus ojos se cruzaban con los míos. Era un puñetazo, rabia. Deseo. Arrepentimiento. Una vez. Durante la clase de lengua. Me pasó una nota, no soy de los que se rinden.
Pero tú. La arrugué y la tiré. Pero las palabras se clavaron en mi piel. La de Nenén crecía como una tormenta en los Pirineos. Por las noches. Soñaba con él, su cuerpo sobre el mío en aquel piso mugriento. Sus gemidos ahogados contra mi cuello. El olor a sudor y libertad. Despertaba empapado. Con el corazón galopando. Y me flagelaba en silencio. Intenté rezar. Como mi madre me había enseñado, arrodillado frente a la Virgen en la ermita de San Jorge. Susurrando, perdóname hasta que la voz se me quebraba. Pero Dios parecía sordo. O peor. Indiferente. El padre Ramírez me confesó una vez, el demonio se disfraza de deseos. Hijo, lucha contra él. Salí de allí temblando. Sabiendo que mi demonio tenía ojos verdes y una sonrisa torcida. Carlos no se rendía. Me acorraló en el baño del Insti una tarde de lluvia. Con el agua goteando del techo como lágrimas. Esto es una mierda. José. Nos estamos matando por nada. Su aliento olía a menta y rabia. Y cuando me empujó contra la pared. Sentí su erección presionando contra mí. Quise ceder. Perderme en él. Pero el miedo era más fuerte. Mi familia. El pueblo. Nos destrozarían. Balbuceé. El río amargamente, ¿y qué? ¿Vamos a vivir para ellos? Yo no. Yo te quiero. Joder. Tal como eres. Me besó entonces. Feroz. Y por un momento. Respondí. Sus manos en mi cintura. Mi lengua en su boca. Fue como ahogarse en oxígeno. Pero un ruido en el pasillo nos separó. Huí. Dejando mi dignidad en el suelo húmedo. Ese incidente fue el principio del fin. Los rumores se esparcieron como humo, José Luis y el nuevo están liados. ¡Qué asco! 2 tíos. En el recreo. Los chicos me miraban con sonrisas torcidas. Lanzando pullas disfrazadas de bromas. Oye. José. ¿Carlos te da lecciones de pupitre? Reía. Fingiendo. Pero por dentro sangraba. Mi mejor amigo. Miguel. Me confrontó en el bar del barrio, dime que no es verdad. Tío. Eres mi hermano. Le mentí. Jurando por mi vida. Pero vi la duda en sus ojos. Y eso dolió más que los insultos. En casa. La presión era asfixiante. Mi padre empezó a interrogarme sobre mis salidas, ¿dónde andas? No me mientas. Mentía. Elaborando coartadas con el corazón en un puño. Mi madre. Siempre la pacificadora. Me llevó a un retiro parroquial en las afueras. Para aclarar la mente. Hijo. Dijo. Allí. Entre rezos y charlas sobre pureza. Conocí a otros chicos como yo, atormentados. Escondidos. Uno. Un tal Pablo de Jaca. Me confesó en voz baja, yo lo intento todos los días. José. Rezar. Distraerme con chicas. Pero el deseo vuelve. Como una maldición. Sus palabras me validaron y me aterrorizaron. ¿Era una maldición? ¿O solo yo? ¿Roto desde la cuna? Carlos sufría en silencio. Lo veía demacrado.
con ojeras que lo envejecían 10 años. Trabajaba dobles turnos. Evitaba mis ojos. Pero una noche me mandó un mensaje: te echo de menos. Ven al piso. Por favor. Fui. Contra todo sentido. El lugar estaba peor, botellas vacías. Ropa tirada. Nos amamos esa noche con urgencia. Como si fuera la última. Sus manos trazaban mapas en mi espalda. Sus labios murmuraban: te quiero, contra mi piel. Al amanecer. Yacíamos exhaustos. Y él dijo: no puedo seguir así. O lo asumimos. O terminamos. Asentí. Pero en mi interior. El pánico rugía. La Vica CH se acumulaba como nieve en las sierras. Una pelea en el Insti, un matón llamado Víctor me empujó en el pasillo. Susurrando maricón lo suficientemente alto para que otros oyeran. Carlos intervino. Recibiendo un puñetazo que le abrió la ceja. Sangre en el suelo blanco. Miradas de todos lados. El director nos suspendió a ambos por altercado. En casa. Mi padre vio el moratón en mi brazo de la pelea y explotó: dime qué coño pasa. José Luis. ¿Estás metido en drogas o qué? Grité que no. Pero las lágrimas me traicionaron. Mi madre lloró en silencio esa noche. Y supe que el secreto se filtraba como humo por las rendijas. Intenté alejarme de Carlos por completo. Bloqueé su número. Cambié de ruta al Insti. Pero Huesca es pequeña, nos cruzábamos inevitablemente, en la plaza. En el mercado. En el río. Cada encuentro era una puñalada. Él adelgazaba. Sus ojos perdían brillo. Yo me hundía en la rutina: clases. Iglesia. Mentiras. Pero el vacío crecía. Un agujero negro que devoraba todo. Una noche. Solo en mi habitación. Me miré al espejo, ojeroso. Pálido. Un extraño. Eres un cobarde. Me dije. Y rompí el cristal con el puño. La sangre caliente en mis nudillos fue un alivio momentáneo. Un recordatorio de que aún sentía. La DNN alcanzó su punto de ebullición en una fiesta del barrio. San Lorenzo. Luces tenues. Música folclórica. Olor a churros y vino. Carlos estaba allí. Con Marta colgada del brazo. Fingiendo normalidad. Yo bebí demasiado. Bailé con primas lejanas. Pero mis ojos lo buscaban. Al final de la noche. Nos encontramos en un callejón oscuro. Esto es el infierno. Le dije. Ebrio de rabia. Él me empujó contra la pared: tú lo has hecho. Tú nos has matado. Nos besamos con violencia. Mordiendo. Arañando. Como si el dolor pudiera exorcizar el amor. Alguien pasó. Tosiendo. Y nos separamos. Mañana hablamos. Prometí. Pero no lo hice. El miedo ganó otra vez. La grieta se ensanchó con la llegada del invierno. Huesca se cubría de una niebla espesa que se metía en los huesos. Como si la ciudad misma conspirara para ahogar secretos. En el Insti. Los rumores eran ahora hechos, notas anónimas en mi taquilla, maricón. Vete. Miradas de asco en los pasillos. Carlos se endureció, dejó de sonreír. Fumaba en los baños durante las pausas.
rodeado de un halo de humo que lo aislaba. Yo caminaba por los muros. Invisible de nuevo. Pero ahora con una culpa que me carcomía vivo. En casa. El escrutinio era constante. Mi padre me obligó a unirme al equipo de baloncesto local. Para hacerte hombre. Decía. Sudaba en el gimnasio. Chocando cuerpos con chicos que antes eran amigos. Pero ahora sus roces me recordaban a él. Una noche. Después de un entrenamiento. Miguel me invitó a una cerveza, José. Los tíos hablan. De ti, Carlos. ¿Es verdad? No. Su voz era suave. Pero el juicio latía debajo. Mentí por enésima vez, son gilipolleces. Él suspiró, sí lo es. Cuéntamelo. No te juzgaré. Pero sabía que sí lo haría. La amistad. En Huesca. Era frágil como cristal bajo el hielo. Carlos y yo nos veíamos a hurtadillas. En los márgenes de la ciudad, un bosque a las afueras. Donde los pinos susurraban indiferentes, el viejo cementerio. Entre lápidas que guardaban silencios peores que el nuestro. Allí. En la penumbra. Nos desahogábamos. Te odio por hacerme esto. Me decía él. Mientras sus dedos trazaban mi columna. Yo me odio más. Respondía. Y nos perdíamos en el otro. Furiosos. Hambrientos. Pero cada vez era más corto. Más desesperado. Él empezaba a hablar de irse, Zaragoza me espera. O Madrid. Donde no me miren como a un bicho. Yo callaba. Porque la idea de perderlo me paralizaba. La TNTHNGLPLI se acumulaba como moretones invisibles. Un día. Mi madre encontró una foto en mi bolsillo, nosotros dos en el río. Sonriendo inocentes. ¿Quién es este chico? Preguntó. Con voz temblorosa. Un amigo del Insti. Mentí. Ella no insistió. Pero vi el dolor en sus ojos. El miedo a lo desconocido. Esa noche. Oró más fuerte. Y yo me sentí como Judas. Traicionando no solo a mi familia. Sino a mí mismo. El padre Ramírez me llamó a confesión de nuevo, siento turbación en tu alma. José Luis. Habla. Hijo. Quise confesar. Vomitar el veneno. Pero las palabras murieron, solo. Dudas. Padre. Él asintió, el diablo susurra dudas. Resiste. Carlos tocó fondo primero. Me contó que su casero lo había pillado con un chico de la gasolinera. Un revolcón rápido para olvidar. No fue nada. Pero me gritó, degenerado, en la cara. Lloró entonces. Por primera vez. Con la cabeza en mi regazo. Quiero ser normal. José. Por ti. Por nosotros. Lo abracé. Jurando que lo arreglaría. Pero ¿cómo? Huesca no cambiaba, nosotros sí. Y para peor. Los insultos escalaron, pintadas en mi taquilla, Sida Walker. Empujones en la calle. Una vez. Víctor y su pandilla me rodearon en el parque, dile a tu novio que se joda. Carlos apareció de la nada. Blandiendo una cadena de bici. Tócalo y te mato. Se dispersaron. Pero el daño estaba hecho.
La policía intervino. Y mi padre se enteró. La confrontación familiar fue un terremoto. Entré en casa con la camisa rasgada. Y mi padre me esperó en la cocina. Con una cerveza en la mano y furia en los ojos. ¿Qué carajo pasa? ¿José? ¿Por qué la poli llama preguntando por peleas? Mentí al principio. Pero él no cedió, dime la verdad. ¡Hostia! Rompí entonces. Sollozando, es por Carlos. Somos amigos. Pero la gente habla. Él palideció, ¿amigos? ¿Qué clase de amigos te dejan así? Mi madre entró. Pálida como un sudario. Y unió las piezas, la foto. Mis ausencias. Las mentiras. Dios mío. José. ¿Es lo que pienso? El silencio que siguió fue ensordecedor. Mi padre se levantó. Rojo de ira, no. No en mi casa. Eres un hombre. No un puto maricón. Golpeó la mesa. Platos volando. Mi madre gritó, Manuel. ¿Basta? Pero él ya estaba en mí, fuera. No quiero verte hasta que arregles esta mierda. Huí a la calle. Bajo la lluvia helada. Con el eco de sus palabras rebotando en mi cráneo. Corrí al piso de Carlos. Empapado. Destrozado. Él abrió la puerta. Y al verme, me abrazó sin preguntas. Nos amamos esa noche con una ternura nueva. Como si el mundo se hubiera acabado ya. ¿Lo saben? Le dije después. Acurrucado contra su pecho. Él suspiró, entonces. ¿Qué? ¿Huimos? Quise decir sí. Pero el miedo me ahogó. No lo sé. Amaneció. Y salí de allí con el corazón partido en dos. La IMLNG sahogó con acento fue peor que los gritos. En casa. Mi madre cocinaba en silencio. Mi padre me evitaba como a la peste. El Insti era un campo minado, suspensiones. Miradas. Aislamiento. Carlos y yo nos comunicábamos por notas. Planes vagos de escape. Pero la ADN me consumía, insomnio. ¿Náuseas? Un peso en el pecho que me robaba el aire. Miraba a Carlos y veía mi salvación y mi ruina. ¿Te quiero? Me escribía. Y yo respondía, yo más. Pero las palabras eran huecas, el abismo entre nosotros crecía. Una semana después. El punto de no retorno. Mi padre me llevó a hablar con el tío Ramón. Un viejo falangista con ideas de otra época. Él te enderezará. Dijo. En su granja. Entre ovejas y silencio rural. Ramón me sermoneó, el pecado contra natura es el peor. Chico. Reza. Follate una mujer. Haz lo que sea. Pero no manches el nombre familiar. Vomité después. En el camino de vuelta. Con el asco quemándome la garganta. El Bin CLN estalló como un trueno en la tormenta de enero. Era un viernes. El aire cortante como navajas. La nieve cubriendo Huesca en un manto falso de pureza. Carlos y yo habíamos planeado vernos en el aula abandonada del Insti. Ese rincón olvidado al final del pasillo superior. Con pupitres rotos y grafitis que narraban amores efímeros. Solo para hablar. Me había dicho. Pero ambos sabíamos que era más,
un intento desesperado de reconectar. De fingir que el mundo no nos había alcanzado. Llegué primero. Con el corazón martilleando. El aliento formando nubes en el frío. El lugar olía a moho y recuerdos, tiza vieja. Madera húmeda. El eco distante de risas pasadas. Me senté en un pupitre. Trazando mi nombre en el polvo. Cuando oí pasos. No eran de Carlos. La puerta se abrió de golpe. Y allí estaba Víctor. Con dos compinches. Sonrisas lobunas en los rostros. Mira quién está aquí. El putito esperando a su novio. Escupió Víctor. Avanzando. Intenté levantarme. Pero me empujaron contra la pared. El yeso frío en mi espalda. Hemos oído que os lo montáis aquí. Enséñanos cómo. Maricón. El pánico me paralizó. Golpes llovieron, puños en el estómago. Patadas en las costillas. Caí al suelo. Acurrucado. Protegiendo la cabeza mientras reían. Grita. A ver si viene tu Carlos a salvarte. Grité su nombre. Ahogado. Y entonces oí la voz de él, dejadlo. ¡Hijos de puta! Carlos irrumpió como un torbellino. Derribando a uno con un puñetazo. Pateando al otro. Pero eran tres. ¿Y él solo? Víctor lo placó. Y la pelea se volvió caos, cuerpos chocando. Gruñidos. Sangre salpicando el suelo. No sé cómo pasó. Pero en el forcejeo. Mi camisa se rasgó. Revelando un chupetón en el cuello, marca de nuestra noche anterior. Víctor lo vio. Río, mira eso. Prueba irrefutable. Sacó su móvil. Flash cegador. Y el clic del obturador fue como un disparo. Esto va a las redes. Todo Huesca lo verá. Carlos se zafó. Me ayudó a levantarme. Y salimos corriendo. Cojeando. Con la nieve manchada de rojo a nuestras espaldas. Llegamos al piso de él. Jadeantes. Destrozados. Me miró. Con la ceja abierta y el labio partido, lo siento. José. Debí llegar antes. Limpió mis heridas con agua fría. Sus manos temblando. Y yo rompí entonces. Lágrimas calientes. Sollozos que me sacudían el cuerpo. Se acabó. Todo. Él me abrazó. Fuerte, no. Pelearemos. Pero yo ya sentía el mundo derrumbándose. Esa noche. El beso que siguió no fue pasión, fue despedida. Sus labios salados por la sangre. Mi cuerpo adolorido rindiéndose al suyo por última vez. Te amo. Murmuró. Lo sé. Respondí. Y el dolor me partió en dos. El dolor inicial fue agudo. Como un cuchillo hundiéndose. Al día siguiente. Las fotos circulaban, WhatsApp del Insti. Grupos de Facebook del barrio. Incluso en el foro local de Huesca. Escándalo en el San Pedro, dos maricones pillados. Mi teléfono vibraba con notificaciones, insultos. Risas. Deseo que os pudráis. Apagué todo. Me encerré en mi habitación. Con las cortinas corridas. Mi madre llamó a la puerta, José. Abre. Por Dios. No lo hice.
El VOA llegó al mediodía, mi padre entró. Furioso. Con el móvil en la mano. ¿Esto es verdad? Dime que es un montaje. Lo miré. ¿Roto? Sí. El bofetón que siguió fue mecánico. Un eco de su propia vergüenza. Fuera de mi vista. No eres mi hijo. Me fui a la calle. Errante bajo la nieve que caía como cenizas. Busqué a Carlos. Pero su piso estaba vacío, una nota en la puerta. Me voy. No me busques. Cuídate. El telit me invadió entonces. Un vacío helado que borraba todo. Caminé horas. Sin rumbo. Hasta el puente de Lisuela. Me apoyé en la barandilla. Mirando el agua negra correr. Y pensé en saltar. No por dramatismo. Sino porque el peso era insoportable, la traición de mi cuerpo. El odio de los míos. La pérdida de él. Qué fácil sería. Susurré al viento. Pero algo me detuvo, un recuerdo. Su risa en el pupitre. El calor de su mano. Lloré allí. Solo. Hasta que el frío me adormeció. Volví a casa al anochecer. Congelado. Mi madre me esperaba. Con una manta y té caliente. Tu padre. Está en el bar. ¿Bebiendo? No dijo más, solo me abrazó. Y en ese gesto sentí una grieta de compasión. Pero el telit perduraba, no comía. No dormía. Vagaba como un fantasma. El insti me expulsó temporalmente. Por el bien de todos. Los vecinos susurraban al pasar, pobre familia. ¡Qué vergüenza! Carlos había desaparecido, rumores decían que tomó un bus a Zaragoza. Solo con su mochila. Días se fundieron en una niebla. Me despertaba sudando pesadillas, puños. ¿Flashes? ¿Su nota? Intentaba escribirle. ¿Pero qué decir? Vuelve. Lo arreglaré. Mentira. El secreto expuesto no liberaba, aprisionaba más. Mi padre regresó una noche. ¿Ebrio? Y me miró como a un extraño, arregla tu vida. O no hay lugar para ti aquí. Mi madre mediaba. Pero su fe se resquebrajaba, reza conmigo. José. Dios perdona. Oraba. Pero las palabras eran cenizas en mi boca. El fondo era un pozo sin luz. Perdí peso. Mi piel se volvió traslúcida. Los ojos hundidos como pozos secos. Una tarde. Solo en el piso vacío de Carlos había vuelto por sus cosas. Encontré su sudadera. Oliendo aún a él. La abracé. Sollozando. Y el dolor se volvió físico, náuseas. Temblores. ¿Por qué no luché? Me repetía. El telit era total, no sentía ira. No esperanza. Solo un vacío que devoraba. El Cao Trao no llegó con fanfarrias. Sino con un susurro en la quietud de febrero. Huesca estaba enterrada en nieve. Las calles desiertas salvo por el crujir de botas y el humo de chimeneas. Yo había tocado fondo, expulsado del insti. Aislado en casa. Con mi padre durmiendo en el sofá para evitarme y mi madre cocinando platos que nadie tocaba. El pueblo bullía de chismes, los maricones de San Pedro. Y yo me había convertido en un espectro. Saliendo solo para comprar pan en la esquina. Con la cabeza gacha.
Carlos regresó sin aviso. Oí el timbre un mediodía gris. Y allí estaba, más delgado. Barba incipiente. Ojos que habían visto demasiado. No pude irme del todo, dijo, entrando sin permiso. Mi madre lo vio desde la cocina. Palideció. Pero no dijo nada, solo subió las escaleras, dejando el aire cargado. Nos sentamos en el salón, con el tic-tac del reloj como único testigo. Zaragoza es una mierda sin ti, confesó. Trabajé en un bar. Pero cada noche soñaba con esto. Con nosotros. Lágrimas en sus mejillas. Y las mías respondieron. Me destrozaste al irte. Le dije. Voz ronca. Me destrozaste tú primero. Escondiéndonos. Verdad cruda. Sin filtros. Hablamos horas. Desentrañando el nudo, mis miedos. Su rabia. El amor que nos había salvado y condenado. No puedo seguir mintiendo, declaré al fin, con el corazón latiendo como un tambor. Voy a decírselo todo. A mi familia. Al pueblo. A quien sea. Él me tomó la mano, juntos. No era un grito de guerra, era una promesa quieta. El tipo de coraje que nace del agotamiento. Esa noche. Esperé a mi padre. Volvió tarde. Oliendo a taberna. Y lo enfrenté en la cocina. Papá. Siéntate. Tengo que hablar. Se dejó caer. Suspicaz. Mi madre se unió. Pálida. Las palabras salieron en tropel, el primer beso. Los robos de tiempo. El amor que sentía por Carlos. Sentado allí como un intruso. No es un pecado. Es quien soy. Silencio. Mi padre se levantó. Rojo, amor. Es una aberración. La iglesia lo dice. El pueblo lo dice. Golpeó la mesa. Pero yo no cedí, no me importa. Si no lo aceptas. Me voy. Pero no viviré mintiendo más. Carlos intervino. Voz firme, señor. Lo quiero. Y él a mí. No somos monstruos. El caos estalló, gritos. Lágrimas. Mi padre tirando una silla. Fuera los dos. No mancharéis esta casa. Mi madre sollozó, Manuel. Es nuestro hijo. Pero él estaba ciego de vergüenza. Salimos a la calle. Bajo la luna fría. Con una bolsa improvisada. Caminamos al piso de Carlos. Manos entrelazadas. Y por primera vez. No miré atrás con culpa. Era liberación. Aunque doliera como el infierno. El cao trao se extendió al pueblo. Al día siguiente. Enfrenté al director del Insti por teléfono, no me avergüenzo. Si no me readmiten. ¿Demandaré? Renuncié antes que suplicar. En la plaza. Víctor y su pandilla me esperaban, los miré fijo, decid lo que queráis. Ya no os oigo. No pelearon, algo en mi mirada los detuvo. El rumor se volvió avalancha, vecinos llamando. Algunos insultando. Otros sorprendentemente ofreciendo apoyo discreto. El padre Ramírez me citó, has elegido el camino ancho. José.
Le respondí, no. ¿El honesto? Desde el piso de Carlos. Reconstruimos. Él dejó la gasolinera por un curro en una librería, yo empecé clases online. Soñando con Barcelona o Madrid. Las noches eran nuestras, cuerpos entrelazados sin prisa. Susurros de futuro. Pero no era euforia, era trabajo duro. Discutíamos sobre mi familia. Su impulsividad. Y cada pelea era una costura en la herida. Mi madre visitó una semana después. ¿Sola? Con un termo de sopa. Tu padre. Está perdido. Pero yo te quiero. Hijo. Sea como sea. Lloramos juntas. Y en ese abrazo vi grietas de cambio. Carlos la abrazó torpe, gracias. Señora. Ella sonrió débil, cuida de él. Mi padre tardó meses en romper el hielo, una llamada seca. Ven a casa. Hablamos. Fui. Con Carlos al teléfono de respaldo. No fue perdón instantáneos, palabras duras. Lágrimas. Pero dijo, eres mi sangre. Aprenderé. No perfecto. Pero real. El Cao Trao no era victoria ruidosa, era quietud ganada. Decidí vivir abierto, un post en redes. Soy gay. Y orgulloso. Apoyo llovió. Junto a odio. Pero el peso se aligeró. Carlos y yo caminábamos por Huesca de la mano. Desafiando miradas. No siempre fácil, insultos aislados. Noches de duda. Pero nuestro. La Cao Trao fue un deshielo lento. Como la nieve derritiéndose en los Pirineos. Revelando tierra fértil bajo el blanco. Huesca no cambió de la noche a la mañana, las miradas persistían en el mercado. Los chismes en las tabernas. Pero nosotros habíamos tallado nuestro espacio. Carlos y yo nos mudamos a un piso pequeño en el centro. Con vistas al castillo, símbolo de resistencias antiguas. Él estudiaba mecánica nocturna. Soñando con su propio taller, y yo. Literatura online. Escribiendo versos que olían a él, tus ojos. Verdes como Elisuela en tormenta. Me ahogan y me salvan. Mi familia se recompuso a pedazos. Mi madre visitaba semanal. Trayendo guisos y libros de autoayuda que fingíamos leer. Dios es amor. José. Incluido el tuyo. Decía. Y sus rezos ahora incluían nuestro nombre. Mi padre tardó en abrazar, al principio. Silencios tensos en cenas familiares. Donde evitaba mirar a Carlos. Pero un domingo. En la ermita. Me tomó el hombro, hijo. Lo siento. Fui un cabrón. No más, bastó. Carlos lo conquistó con cervezas y charlas de fútbol. Y pronto. Risas compartidas sellaron heridas. El pueblo pagó su precio. Víctor. El matón. Terminó en comisaría por otra pelea, karma. Susurraban. Y su pandilla se dispersó como humo. El Insti emitió un comunicado tibio sobre tolerancia. Y leí un relato mío en el boletín local. Sobre un chico que ama en secreto. El padre Ramírez me bendijo en privado, has iluminado tu camino. ¿Sigue? No todos perdonaban, un tío lejano nos desheredó. Vecinos mudos. Pero el IHN ajeno no era nuestro yugo. Nosotros curábamos en lo cotidiano, mañanas de café quemado.
Tardes paseando el río. Noches donde el sexo era ternura. No urgencia. Carlos cicatrizaba su rabia en terapia gratuita del ayuntamiento, ¿yo? La mía en diarios que quemaba al amanecer. Viajamos a Zaragoza, su ciudad natal. Y él lloró frente a la casa abandonada. Aquí empecé a romperme. Contigo. Me reparo. Regresamos más fuertes. Con un tatuaje compartido, un pupitre estilizado en la muñeca. Recordatorio de inicios torpes. No ganamos grande, no hubo desfiles ni aplausos. Solo vida, un trabajo en una editorial para mí. Un taller propio para él. Huesca se volvió hogar. No prisión. Amigos surgieron. Miguel volvió. Avergonzado, fui idiota. Os quiero. Y formamos un círculo pequeño. Leal. Un año después. En el puente de Lisuela. Donde casi salté. Nos besamos al atardecer. El compañero molesto. ¿Bromeó él? El amor sincero. Respondí. El río murmuraba indiferente. Pero en mí fluía paz. ¿Y si hubiéramos cedido al silencio? ¿Seríamos fantasmas aún? ¿O cenizas? No lo sé. Solo sé que el amor, el de verdad, no pide permiso, te rompe, te rehace y te deja en pie, mirando el horizonte con ojos nuevos. En Huesca, bajo los Pirineos eternos, encontramos nuestro rincón. Y basta.